Ni bula, ni mata vinaka tale mai na noqu icaba, itokani vakacakacaka, na vuvale, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na isolisoli ena loma ni nodatou regiment, na First Battalion, Princess of Wales's Royal Regiment. Au vakabula tiko yani qo vei kemudou na noqu icaba, itokani vakacakacaka ena mataivalu colaiwau, me vaka ni datou vakananuma tiko ena vuku ni kena sa mai yacova na matanitu se na noda vanua. Me vakananumi ni 52 na yabaki ni kena tutaki vakaikoya na matanitu o Viti. Ena nona mai a qali tu na matanitu o Peritania, mai oti na kena mai qali, sa mai soli vei Viti na tugalala. Me vaka datou sa mai vakadinadinataka tiko ka na marautaka tiko na kena siga ena macawa sa oti. Vica vei kemuni sa na qai mai qarava tiko na kena soqo, me vaka sa au vakanuinui tiko yani kina na yakavi nikua. Au nuitaka ni na dua na siga vinaka vei keda taucoko sara. Au nuitaka ni dua na gauna meda na taleva lesu tale na gaunisala sa da ciciva oti mai. Mai na vei keda na se tiko loma ni mataivalu, sa kau vakabauta ni sa vuqa vei keda sa vakarau yacova tiko mai qo na 22 na yabaki, so sa yacova na 22 na yabaki, ka so era sa na vakarau biuta tiko na mataivalu. Na taro meda na qai dau taroga tu, ia na cava tale se vo mo cakava? Au vakabauta na isau ni taro beka au rawa niu na mai yavutaka kina na noqu vakabula na yakavi nikua, sa i koya na vakavinavinaka ena vuku ni vuvale taumada mai vei kedatou na veitacini. Vinaka vakalevu na nomuni dau veimaroroi, na dui tinai keimami, ko ni a susugi keimami tu ka dau maroroi keimami ena gauna ni neimami bula vakacauravou, me yacova na gauna keimami sa mai dui vakawati ka sa dui vakavuvale. Salam alaikum. Happy Fiji Day, Tiger. Dou bula mai Lodoni. Tala. Kila dou sa qai vakarau celebrate taka qori nomudou Fiji Day. Is. Kemudou na boys, wasoko ga na yaqona. Nuitaka me dua na siga vinaka. Lako vinaka na soqo, levu mada ga na kena kakana. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece. Vei kemudou sa 22 years tu qori. Sa dau yacova sara tu ga qori na tape. Vakanuinui vinaka na bula i tuba na mataivalu. Ni kila na dua na siga da na qai sota. Io, siga ga ya na qai kila ga na Kalou. Sa vakanuinui tu yani, sa vakamoce tale tu ga yani, ma salama. Bula vinaka na lewe ni vuvale na Tigers. Vakanuinui vinaka tu ga yani na kena celebrate tiko na Fiji Day na siga vinaka nikua. Ka kina o ratou na veterans, ka kina o ratou na yacova tiko mai na 22 years na nodratou yabaki ni serve ena loma ni mataivalu. Au sa vakanuinui vinaka sara tu yani qo Amerika. Nuitaka ni na marautaka tiko na Fiji Day ena siga vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu. Io, Cola, say Cola. And we hate school. Hey, wait, come back here. Vinaka tu yani na Fiji Day na siga nikua. Sa loloma tiko yani, vakanuinui vinaka vei kemudou yadua. Ni matavuvale, dou sa qai vakarau lai drop vakarau qo. Sa qai na kua na siga marautaki vei kemudou na siga nikua. Say happy Fiji Day. Happy Fiji Day. Happy Fiji Day. And then we can go to school, eat lunch and recess and do some. All right, bye. Bye. Bula vinaka, happy Fiji Day to the Tiger family out there in the UK, and yeah. Yo, happy Fiji Day, Tigers, families and friends. Dou bula vinaka. Yes, matanidia sara. Io, dou bula vinaka. Happy Fiji Day. Sa keitou vakanuinui vinaka tu ya na matavuvale Malevani ni dua na Fiji Day vinaka vei kemudou na yabaki qoi. Kemudou kei na nomudou dui matavuvale, me keitou vakanuinui vinaka tu ya ni na dua na soqo vinaka vei kemudou. Kemudou tale na wekadatou, sa dau yaco tu na dua na 22. Dua na ka ni tou, Vakadede sara na noda mai bula vata, vakaveiwekani, vakacakacaka. Vakanuinui vinaka tu ya na dua na itosotoso lesilesi vou. Na noda bau ke qori. Nuitaka ni dua na vakamarautaki, vakamatavuvale. Keitou loloma tu ya qo i Melbourne vei kemudou kece sara. Sa vata vei kemudou na loloma ni Kalou, kemudou lesilesi vou, kemudou yadua tale na nona cauravou, kemudou mai veiwekani, kemudou mai veiwekani, vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka, au via taura tale ga na gauna qo meu vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na taciqu, na tokalu, na lewe ni battalion, na vu ni kena qaravi tu na marautaki ni Fiji Day. Mai Wellington. Sa vakanuinui vinaka sara tu ga yani, qo e Welesi, tou vaso iti qo, lako tu qo na cakacaka me baleti ira na gone vuli. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani ni Fiji Day vei kemuni vakadua sara na veimatavuvale, kemuni na cauravou, na liga ni wau dou veiqaravi tiko mai Woolwich. Vakanuinui vinaka tu yani ni Fiji Day. Sa loloma tu yani. God bless. Vinaka. Turaga, au rogoca ni dua na matanaki wararasa na matanaki ni tokota. Varoca ruku qori. Sa varoca na dua na qori. Right. Au na jale ni Brixton. Uji vata kei brother Ben te ene, bro. Ke sa ratou beka ga. Ke ratou via oti toka. Lakolako ratou via tata.